Mbuti kegesa obotuki korwa ase ebinyoro ase amaretangoro kwa Charles Onsakia. Abwo omosacha oyomo orete obochinga boke ase esukuru eyemo na goteba ng'a omwana oyo oitirwe iboko bitari bike, tiga omosake oito atweresere amangi. Ekeramauti nigo gegete ororo, kegaseka gose tigiaseka. Abwo omosacha oyio orente obochinga esukuru eyemo na goteba ng'a omwana oyo oitirwe bobe sana. Abwo bono nigo iga asoete obisi ime na gochaka gotubururania abalimu. Balimu mbachia kogokigwa omwalimu oyomo namomenetie orwe oromo ase obosio bwaye. Omosacha oyio naroche ng'a yabeire bobe agasoka isiko. Gasoka isiko bono nachagete gochoria abalimu amang'ana atare kobagokia. Banafunsi mbachia korora buya bakaimoka na gochaka komoruta amagena. Ekero bamoruta bono amagena, omosacha oyio naroche ng'a biarorire, akarora tiga atame. Natamete nomwana oye, goikera bono iga ataramanyekana ase aberete. Keramauti nigo kerurugete nekembugu-mbugu kiaye, gekagenda nomosakia aroro.